La Bible dit onction ya nzambe. Et ça dit que nzete ya moke et localiser les bébés là c'est et matibé de likolo. Et ça impossible mais ça l'est pas. Dieu a choisi à ce moment précis et ma est dans nzete pour aider à libérer. Pourquoi Dieu va utiliser des bruits de pas pour faire des choses extraordinaires dans ta vie. Le comme ça. Matthieu a autre dans la Bible. Tout dans la Bible pour te faire un exemple pour dire que n'est salemaka. Et vous allez m'appeler l'eau la vie pour témoigner pour pas te koyaka. Ça dit bandu. Na bandele. Masolo te met à la Bible. Nous avons comme exemple. Dans un autre terme, masolo na Bible. Mais masolo wana et ça les makala. Mais là quand j'ai prêté monter à mon lelo, nzambe akoza masolo wana ya kala. Ako que c'est à mon avis na yo na mbula ya lelo to za lelo. Poyo meta ni solo ti kapeli solo pour toi na sima. Ba ko ni solo na yo, on va diminuer nzambe. Le ba amen. Les bruits de pas. Toi na séminaire ba bruit de pas et toi na 6 types de bruit. Makelele ya makolo zalaka 6 mais toi la formation qui a moulay papa je suis à la langue tu changer bâti pour matin, c'est-à-dire il y aura des prédications, on va prêcher à l'église et puis il y aura des prédications autres dans le salle là, tout ça dit tu es un mercredi un mardi mais un jeudi comme ça tu es monté 1 heure de 2 heures à terre pendant matin à Mogo Asilis. Pour moi dire mon matin à terre, on est aussi ça la matin. Le amen. J'ai tendance que quand tu as alors des fois ça me fait mal à la tête. Donc il a visité à matin, je vais noter 2 heures SG. Parce que là on va aller à 2 points sur la tête à 6 points. Donc on a 6 sortes, il y a bruit de pas. Dans le bagage on va rapidement. Autre côté, les bruits des fonds. Dès lors que la voix est le bas amen. Maintenant, si je veux que tu aies le président au yoga, je vais faire des efforts. Wando yoki, le bas amen. Alors, c'est de ça qu'on va parler. Les bruits des fonds. Et ça m'a créé au yoga, la saison des sonores. Manifestation sonore des pas de quelqu'un. Manifestation sonore. Au yoga. Voilà, Nanoya. Au moins, il y a une couleur qui m'a créé ma colonne. Le bas amen. Au moins, il y a mais ils sont en train de dire, et tant que il est temps de la boue. Tu peux identifier ces bruits. C'est ça en fait les bruits des pas. Les bruits des pas, c'est un effet sonore qui accompagne le pas de quelqu'un. Le bruit des pas, il a des caractéristiques négatives que Dieu m'a dit d'insister ce soir, et puis positives que je vais te bénir par la grâce de Dieu ce soir. Amen. Donc j'aurai 4 points. La 4 matières, et puis un dernier point dans la prière, quand on va se lever pour prier. Alors dans les 4 points, point l'émotion, il y a vraiment, oui, vous avez comme conseil que Dieu insiste pour Otika, et puis les 3 autres, ça serait comme des exemples pour appuyer ou bien faire grandir ta foi. Bon. 7h15. Merci. Bruit de pas à l'émotion, l'intitulé à haut, bruit de pas avec du son désagréable. Makelele ya makolo oyo ngongo nango son nango ezaka désagréable. En fait les bruits d'une manière générale ezaka toujours un sonore moko désagréable à l'oreille. Vous faites même bosso entre bino mikolo mona moki abetasa eloko mon oui c'est ya tika makele ko auto déranger le bas amen. C'est les bruits qui dérangent. Toi dans l'église maman moko azana mwana olé. On a pas tout à la ici, maman, mais les sailles. Pour ma quelle ils ont dérangé. Toi, l'église, téléphone, l'autre monde du poubelle, à la matière, il y a un souvenir à ma casse, il y a l'icône, et tu ça aussi, ce sont des bruits qui dérangent. Le bas, mais, ok, ma belle, hein, ok. Et ça fait un comportement, on a ma toile, mais ça va quelle est ma belle. Ça m'a pas une bagage, je vais sur la maman, tu as vu à serrer, comportement, ça fait trop de bruit.
2 Rois, chapitre 6, verset 30 à 33. Tout à fait. 2 Rois, chapitre 6, verset 30 à 33. Il y a encore un mot à l'obéi, je lis au nom de Jésus. 37 à 33. De même, il fit porter à la porte il couvrit d'or. Je lis 1 Roi. Dans mon égard ici, 2 Rois chapitre 6, verset 30. Vous avez un 1 Roi, excusez. Ok. Ah ouais, il a dit celui-là pour prophète Élisée. Avant, il n'a pas disciple, il n'a pas dit là. Mais on va dire par exemple, Awa, l'église américaine, papa, et qu'il a dit Awa, papa, je suis là, papa, la mère, Moutoumoro a aussi la présidence. Le président a aussi un pasteur. Mais quand il quitte la présidence, le pasteur ici, qui m'a quitté les colonel. C'est dans la Bible. Je lis au nom de Jésus. Du cas de la Bible. Prophète Élisée la Bible. Lorsque le roi entendit les paroles de cette femme, il déchira ses habits. Et comme il marchait sur la muraille, le peuple vit qu'il portait en dessous un sac à même la peau. Le roi dit que Dieu me traite avec la plus grande sévérité si la tête d'Élisée, fils de Japhnath, reste aujourd'hui sur ses épaules. Or, Élisée se trouvait chez lui, à la maison, et les anciens étaient assemblés auprès de lui. Le roi envoya quelqu'un de son entourage, mais avant même l'arrivée de ces messagers, Élisée dit aux anciens, voyez-vous, ce fils d'assassin m'envoie quelqu'un pour me couper la tête. Écoutez, quand le messager verra, fermez-lui la porte et repoussez-lui avec lui. N'attendons pas derrière lui le bruit de ses pas de son Seigneur. Amen. Avant d'acclamer la parole de Dieu. Tu peux bien acclamer s'il vous plaît. L'isolo awa eza l'isolo ya prophète Élisée. Après il y a ancien solo là. Alors roi a dit message. Il y a malade humilité et pas le prophète Élisée. Un messager roi. Maintenant quand le roi a envoyé son messager et quand les messagers quittaient le roi pour venir vers les prophètes, Namato ya Élisée, ils ont dit ma kelele, ils ont dit ma bruit de pas ya ma bé, l'autre ma kelele. Là qu'il y a rapidement l'explication. C'est quoi le bruit de pas qui fait trop mal ou bien encore très mal aux oreilles de Dieu ou des hommes de Dieu? Chaque fois que tu te déplaces pour aller commettre quelque chose qui ne plaît pas à Dieu, il va que un pas, 2 pas, et pas un Zambé. Et ça va marquer les mots désagréables. L'église ne fait pas le gloire au Seigneur. Chaque fois que les camerounais bon côté, je répète, oui mais que les camerounais bon côté, mais pour pas d'akinanda, on peut dire solo, oui mais que les bon côté, mais yo au télé, il faut un message, na esika mususu, pour que le passe un message, oui mais que bon côté. Bien aimé, dès qu'on entend pour le moment où on répète les camerounais, ma colonayo, et donc on dégage ma kelele ya ma peine ma to ya Nzambe. Chaque fois que on va quelque part, mais c'est quand on va dire, oui, mais
marquer les premiers pas, les deuxièmes pas. Ma kelele, ma kolono, et donc pour mettre ma kelele et ma toy et pas à table et déranger ma toy à table. Le roi David dit: je suis dans la joie quand on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel. Le roi Amen. Ce qu'on doit nous l'aimer. Et si quand nous sommes quelqu'un qui ne donne pas la joie au cœur du Seigneur, et si Kawana, ma colonaye, et déjà ma kelele et ma paix. Avant un culte, nous avons un séminaire, nous avons rapidement, après nous avons je dis à quelqu'un de venir ici. Nous avons essayé, parce qu'il va aller prier dans l'église ou quelque part. D'accord, tu as encore ici quelqu'un qui nous dit. Nous avons essayé, nous avons essayé, nous avons essayé, nous avons essayé, Zambé va compasa kaïté. Bon, ça c'est en français. D'abord, la liga. Zambé va s'ala kate et faina s'ala liga boy boy. Mais Zambé non ça la ngabo, lui la s'ala boy. Chaque fois on peut sa direction en table au Congo. Babi donc l'église na quitte banana mairie de 16h à 18h. Quand il est 16h, au moment il y a l'église mardi to jeudi. Au sein de la direction au sous. Je te dis mon frère, donc quoi ça je ne suis pas venu te flatter. La direction que tu prends là, au PC Zambé au Congo, là où tu es en train de l'aller, les pas que tu as marqué, ça fait des bruits désonnants aux oreilles de l'Éternel. Pesanga amen la bien. Tu pourrais lui dire, na 16h de voyage, soit na voyage à 15h, soit na voyage après 18h30 pour na heure où on a quitté l'église. Ah oui, le bas amen. Apocalypse chapitre 3, chapitre 6, 9. Bible le dit. Pierre et Jean montaient à l'église, c'était à l'heure du culte, à l'heure de la prière. Donc il dit que la mère qui était à 16h, donc à temps il est 16h, mardi ou jeudi, et que toi tu n'es pas